duk óibo, keéngorí uzu banaiyóre nomás dua foriyóre e faní ín loi tákiyum. Añára honó ezzon duizon noó, bollokor mazé cótor uore Kintu dekí, 16-17 házar gua thiañ zodi añáttu tákito no ni, añí nize baade faní faib di félaitam, aijja onorár hañsé añí video gán loiyaré montú no aitam. Kintu onoráre hoóidde aijja 16-17 házar gua thiañ hoto bái enne hoto mikká luksán gorí félor, félai di félor. Endilla ekkán bála ham, endilla ekkán suwabar ham. Óite fare ei suwabar ham iánor zoriya tuáñra Allaye jonnot nosib gorí fare. Ó Allah. Bolla furi ari rebe Allah. E faní loi aró. Gorí diri aré, murar bútore Allah, hoçé faní, hoçé hañzi endi ó. Fak di faille, dui ók, tin ók, sair ók, endilla fak di faille añára la behétor no bone, añára hoddún mozolum manúic. Hoddún fanir bútore duk fai. Añára aijja hoddún lamba mazé fani lai, amatta fani loi zawa fore, ura fore, kiyamot bon no dore. Ekkán siri dó dito, siri dó no doro. Ekkán siri beci, ó Allah. Siri, siri, siri dile bái. Entú faní ó nai, uggúa faik ó nai, kessú nai, uggúa ottú faní loi ze añára mosódot keéngorí diyó. Ó Allah, añára uggúa faik, ó Allah, añára uggúa honikka faik modot goille beci sóab óibo. Górot tók, añára uggúa mosódot eçé faik dile añára uggúa beci sóab óibo. Ó, beci sóab óibo, añárálla beci tokolif óiye fanílla buli. Fanílla beci tokolif óiye añárattún. Ó. Ó, baba, ekkán añára keéngorí faní ettú lamattú loi zai aró. Em bura manúic. Tulí aré. Em bura bura manúic añára. Keéngorí ba? Basi uri aiccí. Dibo, dibo, Allar rahámot hono zotto foribo. Allar rahámot salamot borot honi goitte muhábbot Allar matá táibo na. Tadi faile beci behétor óibo re. Añára ekka faní loi beci duk fai. Allar waste hono zone. Allar waste. Ar mosjid nai fai. Malda gura mili uggúa fai nai, de maincé de hosto gin fai. Añárar ma boin de. Malda mili gura mili uggúa fai nai. Faní faik dibálla, eddur capacity gán Allaye añáre dito no ni? Añí nize bazi faní faik di félaitam. Hár ekzone saá de ki sóiyi suwab hoçé asé de nan. Aijja yián ekkán beci sóiyi. Onora ki zorurot lage de hoó sai? Añára to beci dorhar óiye de faikor babote. Ji. Tor maze añárar bollokor maze 1400 gór asé. Ji. 1400 góror maze añára ibá bebohár gorí de uzu banai hái. Ji. Hísabe añárattú ibá bebohár gora foribó. Ehón tiañ foicá nai hísabe faik uzu gorí no fari. Ji. Hétolla onor hañsé añára ekka gorí ki gorí dorhas gorí. Onor zodi mehemandári gorí añára zodi faik zodi di faijjó de, onor ekkán húda mosjid bandi félai de ki baba? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kintu dekí, 16-17 házar gua thiañ zodi añáttu tákito no ni, añí nize baade faní faik di félaitam. Aijja onorar hañsé añí video gán loiyaré montú no aitam. Kintu onoráre hoóidde aijja 16-17 házar gua thiañ hoto bái enne hoto mikká luksán gorí félor, félai di félor. Endilla ekkán bála ham, endilla ekkán suwabar ham. Óite fare ei suwabar ham iánor zoriya tuáñra Allaye jonnot nosib gorí fare. Ó bazi, ókkol eén uçóni uçí aró faní keéngorí añára mosjidor mazé ditam goi, añárar uggúa faik keén hone keén no diya. Rot bolle furi zargói, añárattún keén goittám. Ó Allah, faní lage kiyamot no óiye, mosjidot dibálla bana.